Diyos maray na hapon, matindog po ang gabos para sa tuyang nobena kay Saint Jude Thaddäus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you to our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddäus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddäus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes universally as a patron of the hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God in all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you this power to do miracles to the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it is will, help me to obtain from His kindness and mercy what I am asking to your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work.
Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love, as is all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continual love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will grateful devote thee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipo, digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw, kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong nilalang, dai minasabotan asin nautoban sa imong kabuutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunyan na mamatayan mi na ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagosan labing-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtukang bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad, dahil kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o hagibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong nilalang. Asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Let us Christ. pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. And glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please be seated.
Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat kahagadan kang Esmundo family ni Mr. and Mrs. Dennis Ubis and family, Rowena Bulalakaw and family, in honor of Saint Lorenzo Ruiz and companions by Rose B. Asopardo Cantara and family. Pasasalamat man kan Olagar family ni Lisel Pabericio and family, for Wilfredo Villa Hermosa, for being a good father and provider by Stephen Villa Hermosa. Special intention for continuous healing of Mary Joanne Esmundo, kahagadan kang Esmundo family, to pass the board exam by Bea Bianca and Satkarl Christian Micaliar. Asin man sa mga minasunod na kalag ni Wilma, kahagadan kan Coast Guard and family. Hinobeba by Janice Ivy Remerman, Sonia and Amalia by Melissa Benacario, Restituto Sr. and Alicia by Mr. and Mrs. Dennis Ubis and family, Cecilia and Cesar by Cabria and Austero family, Livinia by Liabe family, Alfredo by Itzaluce family, Elena and Reynaldo by Arango family, asin man sa kabos na kalag sa purgatorio. Matindog na po ang gabos sa pagbuon. Sangaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na banggi sa indo kabos mga tugang. Maray na banggiman po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kay ng mga banal na misteryo. Kita kabos. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, Asin- asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangaji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan ng Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Maherak kagurangan, maherak Kristo, maherak Kristo, maherak kagurangan, maherak kagurangan, maherak. Mamibi kita. Kagurangnan na Diyos na mimibi kami, warasan sa muan pagkamatinios kan sa imong mga palada na martires, si San Lorenzo Ruiz asin pagiriba, sa paglingkod sa imo asin sa kapwa. Tan mga nagsakit in pag-usig, huli kan katanosan, mga paladan sa imong kahadean. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mato ko po ang gabos. Himateo niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa kapinunan kan libro ni Propeta Ageo. Kanikadawang taon in paghari ni Dario,
Enot na aldaw kan ikaanom na bulan. Uminabot ang tataramon ng kagurangnan sa paagi kan propeta na si Ageo. Ti Zorobabel, gobernador kan Huda, aki ni Sealtiel. Asin ki Joshua, aki ni Hosadak, puun na padi na anulay, iyo ini ansabi kan kagurangnan, nin mga hukbo. An banwaan na ini, nagsasabi, na daipa uminabot ang panahon nin pagpatindog liwat kan harong nin Dios. Dangan uminabot ang tataramon nin kagurangnan kay Ageo na propeta. Panahon daw ini na mag-eero kamo sa saindong mga harong na kahoy, mantang an harong nin Dios garaba. Kaya ngunyan, an kagurangnan nin mga hukbo nagsabi nin siring, kurupuro pa nindo an saindong mga gawi. Nagtanom ka mo nindakol, alagat dit an sa indong inani. Nagkarakan ka mo, alagad dai ka mo nagkabarasog. Nag-irinom, alagad dai nagkaurugma. Naggurubing, alagad dai nakakamati ning himbong. An paraal daw nag-ako kan sa iyang bayad. Dangan ibinugtak sa supot na may luho. Paghurop-huro pa nindo an sa indong gawi. Tukad ka mo sa bulod, asin pagdara kamo nin kahoy, sa kapatindugan nin duliwat an sakong harong. Iyan ang makakapaugma sako, asin diyan ako pag-uumawon, sabi nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kaugmahan nin kagurangnan, yaon sa iyang banwaan. An kaugmahanin kagurangnan, yaon sa iyang banuan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Umawon siya sa katiripunan nin mga banal. Mag-ugman Israel, hulikan sa iyang kaglalang. Ang mga aki sa Sion, hulikan sa indang hade. An kaugmahanin kagurangnan, yaon sa iyang banuan. Magsarayaw sa kaumawanin sa iyang ngaran. Mag-awit sa iya sa tugtog nin tamborin asin lira. Hulitan Diyos na mumuot sa iyang banwaan. An mapakumbaba, tinatawan niya nin kaligtasan. An kaugmahanin kagurangnan, yaon sa iyang banuan. Mag-ugma asin magmuraway ang mga banal. Bilog na banggi, mag-awit sa kaugmahan. Ikurahaw nindaan kaumawan ng Diyos. Iyo ini, an kamurawayan nin gabos na mga banal. An kaugmahanin kagurangnan, yaon sa iyang banuan. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nabaritaan ni Hadeng Herodes ang gabos na ginibo ni Jesus, asin nalibong siya. Hulitan iba nagsasabi na si Juan na buhay liwat, alagad ang iba nagsasabi na si Elias nagpahiling. Igwaman na nagsasabi na sarong propeta kay itong panahon nagbalik sa kinaban. Si Herodes nagsabi, si Juan sa kuyang pinugutan. Kaya si Isay ini nadapit sa iya dakulan sa kuyang nadadangog. Asin dakulaan pagmauot ni Herodes na mahiling si Jesus. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na banggi sa inugabos mga tugang. Maray na banggiman pa. Sa tuyang nadaog na ebanghelyo, sinabihan kita ni San Lucas na ining si Herodes gustuhon na mahiling si Jesucristo. Pero baka mapapot kita, gura ano ka seryoso daw si Herodes na mamidbidan talaga an sa tuyang kagurangnan. Takong hilingon niya to, so mga disipulos ni Jesucristo, so sa iyang mga apostoles, yaon na duman sinugo ni Jesucristo na magbalangibog kan marhay na bareta, nagbubulong na sindakan may helang, nagpapalayas na nin demonyo, asin kadakol pa na ginigibo sa ngaran kan sa tuyang kagurangnan.
Yao na sinda, nahihiling na ini, imposible na day mahiling ni Herodes. Pwede ko ta na baga na magapod ka nagkapira na mga disipulos ni Jesus asin haputon, hain ang sa indong maestro, hain ining Hesu Kristo na sinasabi nindo. Asin nadagog niya to na sukadakol na mga tao nagsusunod kay Hesu Kristo. Kadakol na mga tao nagsusunod sa iya tanganing magdangog, tanganing na mabulong. So how is it that Herod, a tetrarch, but sabihon, mayaman, makapangyarihan, kadakol na resources, ang tetrarch, ang but sabihon kaiyan, ruler, ki 1/4 kan kahadean, no pinagugobiernuhan niya sa Galilea, asin so iba pang nagkapirang mga estado sa palibot kan Galilea, nyata, tasiring na makapangyarihan na tao, din mahanap-hanap si Yesu Kristo. For one thing, Herod is getting or was getting bad information. Ang mga nakapalibot kay Herodes were poor sources of information. Siguro duman sa iyang korte, mas ginangani siguro aram ko na no ang totoo, habong sabihan siya na ini si Yesu Kristo taga Galilea. Asin ang mensahe na pinagbabalangibog niya manunungod sa paghahade kan mahal na Diyos. Na nagtutubod ining Yesu Kristo na siya ang Mesiyas. Habo ining madangog ni Herodes. Habo niya na madangog na may saro na naman nakahadean. A different kingdom is at hand. Sa giraray girumdumo niya to sa historia, si Herod the First, ama kining Herodes na na-mention sa tuyang ebanghelyo, pinagadan sa mga aking lalaki duman sa Bethlehem. Kang naaraman niya na ipinangaki or namundag ining bagong hade kan mga Hudiyo. So instead, nasabihon ini, sa mga nakapalibot kay Herodes, sinasabihan na si Juan Bautista ngaya iyan na nabuhay liwat. Si Elias na sarong propeta kan mga Hudiyo, baka ngaya iyo iyan. O baka saro sa mga propeta na nagbisita giraray sa tuya. Being surrounded by people who do not know the truth, being surrounded by people who will not tell the truth, really makes it hard to find the truth. Sabi ni Herodes, bako ngaya iyan si Juan Bautista. Ta si Juan Bautista, pugutan ko ning payo. Sa ining si Juan Bautista. Si Juan Bautista, siya su propeta, pinsan ni Yesu Kristo, na nangapuda na magbakli. Asi nagsabi sa mga tao na ipreparar ang mga puso para sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Pero ginadan siya ni Herodes. And it is awfully hard to find Christ if you kill the prophets that is trying to tell you to have relationship with our Lord. Sa pag nagbabasa kita ng Biblia, pag nakakainkwentro kita kang tataramon kang mahal na Diyos, usually napapahapot kita o dapat haputon niyaton sa tuyang sadiri, sisay daw ako sa istorya na iyan. Sa ibang mga parabola, pasilon, no? Pinagbumbahan kita, ki mga parabola ka mga nakaging aldaw, asin, baka nasabi niya to, na ako ngaya iyan, Father, na nasa parabola, ito ngayang nahulugan ngaya, ninpisog, na day tulos nagtubo, takadako ngaya akong concern sa buhay. Pero igwa man ang mga pagkakataon na siring kay ini, na pagbasa, we encounter a character like Herod, and at times we are confronted with a reality, with a question, that are we becoming Herods too? Have we become Herods too? Have we killed the prophets that tried to tell us
to prepare the heart for the Lord. And we surround ourselves with sources of bad information concerning Jesus. Para sa sarong tunay na Kristiyano, na tunay na naghahanap, asin nagigibunin paagi, tangani maging tunay na disipulo ni Jesucristo, ining si Herodes pinagtaw sa tuya bilang anti-type. Herod is the person who we are not supposed to be. Herod is included in this particular gospel so that we can be on our guard and sincerely ask ourselves, are we also surrounding ourselves with poor or with reliable sources of information? Or as far as it concerns Jesus, have we been surrounding ourselves with people who tell us what we want to hear about Him? Do we really seek the truth about our Lord? Or do we also try to kill the prophets, the messengers, when they call us to repentance? Tapasil bagang paradang gusarong nagataram ngaya sa padi o kaya sa imong amigo na nagsasabi na magiging okay ang buhay. Pero pag sinabihan ka na kang amigo na iyan, o kaya pag nakadaw ka na kang sermon na kampadi na nagsasabi, magbakli ka, nasasarado ang talinga ta. Di mo na ipagparapadaguso ng illicit relationship na iyan, sirado ang talinga. Di ka nang nagparakua, di ka nang parhabas dyan sa imong opisina, biglang minatiklop ang talinga. Pero kung comfortable kita sa mensahe, pasilon, iyo ngaya Father, amen ngaya dyan. But if it is an inconvenient truth, we close ourselves to that truth. So si Isay, ining si Jesucristo para sa tuya. Anong mensahe niya para sa tuya, sa ngunyan? Sa indong buhay, sa sakuyang buhay in particular. Do we prepare a heart ready to receive the Lord? So lugod sa Santa Misang ini mga tugang, lugod, pasalamatan niya to, ang mga paagi na kung sain ipinapahayag kan mahal na Diyos an sa iyang mensahe. And also we pray for the grace to sincerely seek Christ, our Lord, in truth. Amen. Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako asinan sa idong atang makumalugod kan Diyos samang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurang nananaatang sa imong mga kamot para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asing kambilo niyang banal na simbahan. Kagurang nan ako at mga balaw na didulot kan sa imong banwaan sa samong pagselebrar kan pagkamartir ni na San Lorenzo Ruiz asin Pagiriba. Tuguti nan Eucharistia na nagtaw sa indaning kusugbuot sa pag-usig, makapakusog sa mo sa kaurasaan. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapas sa indo, asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas na danay asin minsan sa in. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagoran. Tapinadakulak ka sa pag-umaw kan sa imong mga santos, asin anuman nayaon sa pagtios ninda, mga ngibong ang angalasan kan sa imong kapangyarihan. Ika ang maugay na nagpapalaad kay ining pagtubod, ika nagpapasarig din pagtagal sagod sa katapusan, ika nagwawaras din kapangganahan sa lalaban, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, ang mga langit nun asin mga dagaanon, sarabay na nag-aawit kan bagong awit sa pagsamba, asin kami kaiba kan gabos na hukbo nin mga angeles nagrurukyaw, ding tapos na nagsasabi. Sa imong kamrawaya, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minadigdig, sararan kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabadala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkwa siya ng tinapay, asin magpasalamat binaak ini, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin magakan kay ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo liwati pinapahayag, sagod na ikaw. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangdanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay ibakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan,
dangan nakuasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa nakapagayagay sa imo, magkanigo maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakawalian, na ngahas kitang magsabi, Amanya mo, Yamo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, Magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo, digdi sa laga, ng siring sa langit, an sa mong kakanon, sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin, patawadon mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa muya. Asin, hari kami pagdara sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongat, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherap, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo, hari paghilingaan sa mumang kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya patunino nga sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda niin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyaan, kordero kang Diyos, sa Jesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagan magdaram kasanasinan sa kung kalag, maoomayan. Kasi dugo ng Kristo sa pagsabuhay, dahil kasal. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo,
Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagod pa man sa kaibahan mo. Amen. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. O Diyos, sa pagkagadan kan sa imong mga banal na martires, ang misteryo kan krus nagbabanaag, warasan na huli sa kapangyarihan gaining sakripisyo, kami man magindayupot kay Kristo sa imong aki, asin maghigo sa simbahan para sa kaligtasan kan gabos, huli kay Kristo sa mong kagulangnan. Amen. Matukaw muna po sa nagkapirang paisi. Magkakaiga po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan.
Ang natipon niya to sa mga misa kanakaaging Huwebes nag-abot sa 21,583 pesos and 75 centavos. Ang naambag niya to sa alas 6 na baging misa ay ang 2,806 pesos and 70 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 5,967 pesos and 95 centavos. Siring man sa Oktubre 2 sa kud 4, aldaw nin Lunes sa kud Miyerkules, magkakagapo nin Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong giramdamon. Ang Sisters of Charity of Jesus and Mary magkakaiga po nin Dinner for a Cause sa Nobyembre 4 na may temang Blessed Shared Hope Aflame. Ang process po kan sa indang proyekto para po sa ongoing educational assistance, supplemental feeding, asin catechism, kan sa indang mga beneficiaro. Para po sa maot magbakal ng mga ticket, asin religious items, nyaon po sinda sa may pintuan, kan simbahan. Asin maot may panpong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaging simana. Anonymous, 3,500, 1,975, Duwang 500, Madonna Magdaraog 1,500, Marites P. Baco 800, Solomon Lieba and Family 100 pesos. Diyos mabalos po. Matindog po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.